Hari ini tanggal 1 April tahun 2021. Anginnya kencang sekali, guys. Tuli rara bosi. Anginnya kencang banget, pemirsa.